Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 8 tarík Októbor 2023, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Arakanor bútore militari kounsile doñr doñr hátiyar mari tojuruba gorédde etolla sinta gorér awam ókkol. Ekkafor Bume farar kurar bazar tuli dibálla mojbur gorér militari kounsile. Mongdor Guna farar hañsé dóra foijjé Rohingya ezzon. Mongdor Zomoinnar ere hálot Bangladecót nizadde suarir bosta hodúnor fúañti dóra foijjé manúic sairzon. Raciar Nuclear University edde Bormar University tinnán dostokot goijjé Razir Abbator. Hóboror tofsil. Arakanor hodún cóorot militari kounsile doñr doñr hátiyar ókkol mari tojuruba gorédde iín hoek macor bútore warabad gorí aiyér ziín awam ókkole sinta gorér. Cókto, Fattorkilla, Mrebum, Momra, Reteirong, Ekkaf, Cókfru, Meong cóor ókkolot gelde Septembor foijjonto 20 baror uore doñr doñr hátiyar mari tojuruba goijjé, emmatta tojuruba goille 2 dinottí 3 din fán deri ó. Cóor iínor mazé 20 baror uore tojuruba ókkol bout dhilla hátiyar loi gorédde etolla eriyar maincór sinta gorá yó bori giyé goi. Ei macor 2 taríkottú yó cúru gorí Cókfru elakar doriya de Tonguk cóorot asé de militari kounsilor fouj ókkole doñr hátiyar ar gura gura hátiyar loi tojuruba gorédde Októboror 6 tarík fán lóti hoiyé. Októboror 2 taríkottú cúru gorí Cókfru cóoror Sennei cóoror hañsé Tongmau nebir gáñṭittí hátiyar mari tojuruba goijjé de endilla 3 taríkor din Tekpoutong farar hañsé asé de Deyawadi nebir gáñṭittí maijjé. Októboror 4 taríkor din Tonguk cóor Toroggu farar hañsé militari kounsilor gáñṭittí doñr doñr hátiyar ar gura gura hátiyar ókkol mari tojuruba goijjé hoiyé. Endilla doñr doñr hátiyar ar gura gura hátiyar loi tojuruba gorédde iínor abas fúnile mottor manúic ókkol sonki uçé ar sinta gorér buli eriyar maincé hoiyé, ziín awam ókkole nosár. Septemboror akéri haftar mazé yó Meong cóoror doriyar mazé militari kounsile doñr doñr hátiyar loi tojuruba goijjé de iín ata hañsé asé de fara ókkolot óite cóoror uore uddúa fúna giyé de etolla ar motta larái óiye né buli hoi eriyar maincé sinta gorér. Militari kounsile doñr doñr hátiyar ókkol mari tojuruba gorédde iín ar motta larái goríbolla dawot de de iín loi borabor, ziín honíkkalla honó faida nái ar militari kounsile doñr doñr hátiyar maredde iín nogorón sá buli eriyar maincé sinta gorí hoór. Ar Momra mazé asé de Kamara 379 gáñṭittí Kobubro, Songribro, Rakhain fara, Songribro, Musolman fara, Bucongri, Babutong óite oinno fara ókkolor mazé yó doñr doñr hátiyar ókkol maijjé. Endilla Cókto ar Momra mazé yó militari gáñṭi ókkolottí doñr doñr hátiyar ar gura gura hátiyar ókkol loi tojuruba ókkol goijjé. Fattorkilla mazé yó militari kounsilor nise asé de fulisor torfottí gelde Me macor 19 tarík, 20 taríkor mazé doñr doñr hátiyar ókkol mari tojuruba goijjé de iín eriyar maincé eteraz gorí inkar gorónor zoriya wafes bori féla foijjé. Arakanot militari kounsil edde Rakhain Teddo ULA AA r mazé insani hámdordi mozin larái bon gorí raikké de 2022 Novemboror 26 taríkottí aijjó foijjonto bon gorí raikké. Ehón larái ókkol nizamot ekké de 1 bosór lóti óiye buli hoiyé. Yián óilde Western News report. Ekkafot Musolman ókkol táke de Bume farat asé de kurar bazarore rastar hañsar zominor mazé bekanuni baindé buli hoi tuli dibálla Arakanor militari kounsile mojbur gorér. Bume Ungto farar rasta Ekkafot University rastare boráibolla cóoror municipalor torfottí Musolman ókkole besakina gorédde kurar bazarore tuli dibálla intezam gorér buli hoiyé. Geille macottí kurar bazar yíanore tulí felaibálla bar bar hóbordari ókkol goijjé buli kura besedde ekzone hoiyé. Endilla ei macor mazé yó hóbordari gorí habos diyé buli hoiyé. Habos yíanor mazé ei macor bútore kurar bazar yían tulí fela foribó buli hoiyé. Hagos yíanot ei macór bútore Kurar Bazar yían tuli fela foribó de endilla gorí leikké buli hoiyé. Ar bazar yían tuli felailé bazar yían loi guzora gorédde ítarar guzora gorá bicí muckil ói zaibou buli yó eriyar maincé hoiyé. Búmi farat asé dé Kurar Bazar camil mozbut gorí baindé dé maincór gór uddúa báñgi fela foribóu buli gór báñgi felaibálla forman faiyé dé musolman ekzone hoiyé. Mute Kurar Bazar no, gór duar uddúa tuli fela foribóu dé listor mazé asé. Kurar Bazarot óile oinno duan ókkol loi uddúa 50cán loti duan asé, ar maincór góró 10cán camil asé. Endilla zodi báñga foillé bazar loi guzora gorédde ítara edde foribar ókkol horé zaibou, hondilla gorí guzora gorá foribóu hoi sinta ókkol gorér. Búmi farar Kurar Bazar yíanottí ekka fos zorurot foredde kura ókkol fura gorí dedde étolla zodi bazar tuli felailé yíanor bodol oinno zaga nái de étolla bicí muckil ókkol óibou buli kura háñc bese dé musolman ekzone hoiyé. Ekka fot asé dé hotel ókkolot ar eriyar maincótti zorurot foredde dine hom az hom házar házar kura ókkol Búme Kurar Bazarottí bese ar e bazar yíanor mazé totarhari ókkoló faa de bazar ekkán buli hoiyé. Búmi farar Kurar Bazar yían 2012t óiye dé fozzator zoriya musolman edde Rakhaingor mazé bonaboni no accíl dé yíanoré ar matta mil milon óiballa dunó somacor mazé taalukat goré dé zaga ekkánó óiye. Dunó somacor mazé ar matta mil milon óibou dé yían saádde eriyar manúic ezzone Búmi farar Kurar Bazar yían dunó somacor mazé fozzat ar honókkan mamela no óiballa oñsé dé zaga ekkán. Musolman ókkole edáhottí kura bese ar edáhottí Rakhain somace kura ókkol kine bekkún kúci aci edde bicí gom taalukat ódde zaga ekkán. Endilla mil milon ódde yían agoddílla zeén bonaboni accíl endilla ar matta óiballa bicí gom torika ekkán. Ehón Kurar Bazar yían tuli fela foribóu dé étolla perecani lager ar taalukat asé dé ítarar torfóttu yó oinno zaga intezam gorí dile bicí bála óibou. Endilla dunó somacor mazé taalukat ódde yían aró deriye mil milon óibou dé étolla Arkanó cánti óibou buli Mog somacottí ekzone hoiyé. Arkanor fozzat ói 5 bosór fán dunó somacor mazé bonaboni no accíl dé íinoré Kurar Bazar yíane bonaboni ar mil milon óiballa modot goijjé. Endilla mil milon óiballa dec bidecor somac ókkole kucíc goijjé dé íinoré yó Búmer Kurar Bazar yíane modot gorát osol zagat camil asé buli hoiyé. Ekkafar munisipale Ekkafar militari kaunsilor hókum mozin 200 loti duan tuli felaibou hoiyé. Gelle Septembor macor mazé Uoitumma Pengkren Munti asé dé gulagala duan ókkol edde sóror hañsé asé dé duan ókkol tuli diyé. Endilla hoek din age Ekkaf hotelor hañsé asé dé Doriya sóror hañsar hotel Cilluwano báñgi di felaiyé. Ehón Búmi farat asé dé musolman ókkolor Kurar Bazaró tuli dibálla militari kaunsile hóbor der ar mojbur ókkol gorér. Yían óilde Western News or report. Mongdor Gunafarar hañsé garir rastat manúic zonodde gari aza talac gorédde ere gelle hailla Bangladecottí wapes goillé dé Rohingya ezzonoré dóri félaiyé. Dórat óiye dé íba yar age Mongdor Kembe farat tákil dé 32 bosóijja Mamun Rocídule hoiyé, zibá 2014ttú cúru gorí Bangladecót zai ham hóros gorí Oktobaror 6 tarikor din beinna 4 baze no loi Nabdoijja farai bekanuni goillé buli hoi dóri félaiyé dé. Dórat óiye dé Rohingya íbaré elakar gañratot bon gorí rakí bekanuni címa farai goillé dé yíanolla immigration ain loi mukaddima gorí karwai goríbou buli hoiyé. Yían óilde Rakhine News or report. Mongdor Zominna farar hañsé hálot Bangladecót nizadde suarir bosta ókkolor fúañti sairjon Rohingya dóri félaiyé. Teks no dede sasaman ókkol no loi nizar hoi hóbor fai baade decór lak thiañr 100 suarir bosta tuli nizadde no sairgánor fúañti Mongdor Keñido farat tákede 28 bosóijja Muhammod Noji, 27 bosóijja Arma Husen, 25 bosóijja Abu Tuha, 22 bosóijja Muhammod Jubair, ítara sairjon dórat óiye. Dóra tóijje dé yíanor babote asami ókkolore Rampuror gañradottí saman niza edde anar ain kanun mozin mukaddima gorí karwai goríbolla toiyari gorér hoi hóborottí zahir goijjé. Yían óilde Rakhine Newsor report. Etomot takot edde nuclear tojruba kar ókkol toiyar goríbar moksod loi Russiar nuclear university MEPHL edde Bormar university tinnánor mazé razi rabbot dostokot ekkán óiye. Dostokot goríbar age bidda ín cíkibar Russiar idattí Bormar university ókkolor mazé foróinna fuain ókkol tuaiyé buli zimma asé dé ekzone hoiyé. Nuclear loi baza asé dé Russiar university ttí degree faiyé dé Bormar furan foróinna fuain ókkol Russiar university ttí nomainda ókkol edde Rosatomor university ókkol gelle Augustot Rangoon nuclear biddar babote malumati centerot foilla bar mulakat goijjé. Russiar Atom Takot Corporation Rosatomor modot loi Bormat nuclear karhana banaibar razi rabbot ói baade endilla nuclear biddar babote dui decor mazé mili amol ókkol gora cúru óiye dé. Bormat nuclear karhana hon zagat bandíbo dé yían military council e aijjó kúfiya raikké. Rangoon Technical University t goijjé dé MOU razi rabbot dostokot gorar mazé Russia MEPHL University r naib professor nize baze házir ói Bormar idahottí science edde technology wozarar naib wozir Doctor Aung Zeya házir óiye. Yían óilde BBC report.